Di nakita ni Basada. Ay! Last touch. Basada pumupulang Chris. Ang layo nun. Nice back out. Baba na, baba. Bigoy, bigoy. Ay! Binigay yan. Ayan. 81, si Tinta. Scoreless pa sa fourth quarter. Ang di panguhuli. Binigay niya. Gomba, intercepted. Nakuha ni Ador. Push mo, push, push. Push. Ador, dire-diretso. Ador, ang kanilang paga. Ay, kasama ang foul. Tornetos. Number 00 na naman foul. 0-0 Pittsburgh warning for foul out. Okay, dalawang free throw ang bibigay sa Basada. Okay, Balyan. Yes, 1 point. First free throw counted. Second, ngayon kadalawa. Yes! Baba na, baba. Bigoy, bigoy. Baba na. Damang ako ng 13 points. Bahaw! Scoreless pa talaga. Pigsuti. Uy, pinat naman. Pigsuti. May kasamang foul. Foul number 21. Adoro. Touchdown. Ano ito? Di pauhuli. Okay, Teverio. Time to shoot. Teverio, pumukul ng dus. Pull-up jumper. Nakakagawa. Nakuha ni Kalubit. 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 Uy! May kasamang foul. Teverio. Number 7. Number 7, Teverio. Foul. Shooting foul. Ador, dire-diretso. Pass to Ada. Ada sa dus. Malakas. Nakagawa ng rebound. Nakuha ni Longkop. Longkop to Basada. Basada sa tris. Wala. Nakuha ni Ada. Ada to Basada. Basada nag-pick. To Maiso. 8 seconds. Shot clock. Ador nag-pick. Ang ganda ng pasa kay Basada. 2 points. Easy 2 points. Basada. Number 15. Mingolyo to Kalobit. Kalobot pumukal ng 3 points. Wala. Nakuha ni Pahares. Pahares number 21. Nag-side step. Wakatan. Kalobit. 2 points. Kalobit. Number 3. Kalobit. Okay. Dos G's ang oras. Maiso. Basada Andres. Buhaya shot. Wala. Nakuha ang rebound ni Mingolyo. Mingolyo. Tiberio. Win alam pa. Nakuha ni Lungkog. Uy. Nagagawan. Nasundog. So Basada. Basada. Buhaya shot na naman. 2 points by Basada. Hindi binigay sa kakampi. Waray tapon. Tira, 1 minute and 34 seconds. Mingolyo, it's a block. 1 minute 29 seconds. Score 79-103. Pigsote to Pahares. Pahares nag-pick. Kinaliwa pa. 2 points. Pahares. Basada. Bantay ka lang. Maiso. 1 minute 18 seconds. Maiso. G's. Longkop sa dus. 2 points. Easy 2 points, Longkop. Let's see. Last 50 seconds. Pigsote. Wala. Nagagawa. Nakuha ni Kalobet. Tutoy ka ba? Sabi ni Kalobet. Tutoy na tutoy. Pigsote na naman. Wala. Pares.
Haris. Nakuha ni Maiso. May foul.